Sibut ang mga personay kang MDRRMO sa pagresponde sa mga sakay na nahulog na bihikulo sa ampas na sakop kang Barangay Bulos, Irusin, Sorsogon. Poko mas o menos alauna ning hapong kasudma. Sigun kay Police Staff Sergeant Jumel Ginudiva, kang Irusin Municipal Police Station, gikan NCR ang imbweltong bihikulo asin pasiring kutang Samar. Alagad man tang pigbabaybay kan driver ang nasambit na lugar, nawaran inining kontrol sa manibela rason nga ni aksidenteng makatama sa gutter. Asin mahulog sa ampas na 3.5 metros ang rarom. Mauran man subot kan mangyari ang insidente. Medyo kurbada din. May mga signage man doon. Tapos, banderihan niya ng uban sa Irusin. Sa steel barrier, sa gilid siya ng kalsada. Tapos, sa impact, nahulog siya dito sa rice field sa baba. Tulos man na naidara sa ospital ang anum na lugada na sakay kang nahulog na bihikulo na suminapo ning minor injuries kabali na ang driver. Irusin District Hospital San Vicente, mga minor man lang ang mga tama. Ang iba, dire man. Ang driver, unarmed man. Tapos ang iba man, di man nagka-injury san. Sigun sa Irusin MPS, mas maray manggiraray na magluway-luway asin magdubli ingat sa pagmamaneho. Urog pang malnas ang tinampo huli kang deng untok na paguran. Sa ngunyan, nagpaparayray na ang mga biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal